Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, ша мел верг марша войла, шуьца къамел дерг Дауд ву. ДоттагӀий, вай тахана Сталкер олуш долчу играх ловза дуьйлуш ду, шуна массарна а довзуш игра хир ду хӀара. Ца довзучарна хӀинца довзур ду, Дала мукъ лахь. Суна хьалха ловза волавеллачохь, иштта биссинчохь кхин башха довзуш игра дац. Дуьйцуш хеза, хӀокхунах лаьцна кинош ю. 1996-чу шарахь дара те, иштта ицу хенахь хилла йолу Чернобылехь, Украинехь иштта случаех лаьцна на реальных событиях даьккхина игра ду хӀара. Со гал ца ваьллехь, от разработчиков Ассасин ду бохуш ду хӀара. ХӀинца ловзур ду-кх вай, хьоме доттагӀий. ХӀара хӀуна ловза со волавалар бахьана хӀун ду аьлча, вай цхьа жима волуш ваша ву Ӏийса бохуш. Кланехь Файз волуш, ник йолуш. Мухьаммадий кӀант ву и, на самом деле Файз аккаунт иза Мухьаммадий ду. Цуьнан ши кӀант ву, Абубакар, Ӏийса бохуш. ТӀаккха тахана дийнахь со чу ваьллачу хенахь, и Ӏийса ТС чохь нисвелла, цуьнца дӀаолуш, схьаолуш, цо иштта, цунах ловзийна хьо аьлла, иштта дагадеанчохь хӀинца ловза дуьйлуш ду-кх вай, Дала мукъ лахь, цо дага а даийтина. Так, вай хӀокхахь новичок, сталкер, ветеран, мастер аьлла ду. Вай новичокаш ду, доттагӀий, цундела вай новичок хоржур ду. Новичок хоржур ву. Так, хӀинца вай цхьана йоккха буьри чохь дийшина ду меттахь. Цигара самадовлуш гойтуш ду вай хӀинца, Дала мукъ лахь. Хьовсур ду вай. Аьлча подвал олу цунах, подвал чохь цхьа чоь ю, цу чохь хьалагӀуьттуш ду вай хӀинца. Ша-шех цецваьлла шайна тӀе оьшуш ву. Ша меттахь вуй хьожуш. Цхьа жима дӀаса а хьовсина обстановка. Цуьра хьал муха ду хьовсина. КхидӀа дӀагӀур ду вай, доттагӀий. Так, бодане чоь ю меттахь догуш, аьлча богуш мехкан даьттан чиркх бу. Летта телевизор ю, телевизор чохь хӀун ю дӀайоьдуш? Цхьаъ ву цигахь тӀом беш. Вай мича дӀа деза? ХӀокхуш хьаладовла деза. Дезий? Так. Иза хьаладовла, цхьана чохь хӀумма далой хьовсур ду вай. НеӀарш дӀа ца елло. ХӀорш ду вай Outlast чуьра шифоньерш яцара, царах чӀогӀа тера хета суна. Ого. Шорта хӀума кара ма ю вайна мокх. Вайна хьаэца, хьаэца еза. ХӀорш вайна вахьийхкина хилар ю-кх цара. Так, хьаладовла вай хӀинца. Башка кружится. Где я? Ты кто такой? Ты в моём бункере. Я Сидорович, торговец местный. Три дня назад молния шарахнула в грузовик смерти, и мы нашли тебя среди его обломков. В живых остался только ты. Остальным повезло меньше. Я ни черта не помню, что ещё за грузовик смерти и почему выжил только я. Короче, меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду. Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчёте. Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится. А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался, но я в чужие дела не лезу. Если хочешь убить, значит, есть за что. Задание «Узнать о себе» боху. Узнать о себе. Сайх лаьцна дийцийта дезаш ду-кх аса хьуна. Дуй? Иштта хуьлий? Сидорович вайга боху: сейчас слушай меня внимательно, я не знаю, через что ты прошёл. Соьга ладугӀу, со хьуна, суна хьо мичахула чекхваьлла ца хаьа, боху цо вайга, но если ты поможешь мне, нагахь санна ахь суна гӀо дахь, я помогу тебе. Ас хьуна а гӀо дийр ду боху. Есть понимание? Кхетий хьо? Надежда найти стрелка ни на кого, кроме тебя, нет. Ладно, чем я могу тебе помочь? Ас боху цуьнга. Цо боху, меня тут, кстати, Сидоровичем кличут. Сан цӀе Сидорович ю. Так, и гочдеш лелар дац вай, хьоме доттагӀий. Цо хьааьлларг, ас цуьнга дӀааьлларг. Цо дуьйцуш делахьара, атта хир дара вайна. Цундела вай иштта цхьа тӀехула сиха мел еша а йоьшу, хӀара еша ца ешахь вай кхетар ма дац, иштта дӀагӀур ду вай. Так, выбирай боху, объяснять тебе подробно, как я обычно с новичками делаю. Или, может, ты у нас опытный сталкер и сразу стоит отправить тебя на задание. Опытный сталкер вац со. Ну, давай как с новичком. Почти всё забыл, но определённо помню, как обращаться с оружием. Давай сразу к делу. Ши вариант ю. Так, почти забыл. Давай к делу, аьлла, тӀетаӀа йо. Вот это по-нашему, боху Сидоровичу. Думаю, сработаемся, мы ж тебя почти невредимым из того грузовика смерти вытащили. А вот КПК твоему не так повезло. Работать-то он работает, карта в порядке, записи можешь проверять, контакты в онлайне и всякое такое. По крайней мере, можешь получать входящие сообщения. Разве это не то, что нужно? Всё равно заменить у тебя меня его нечем, так что пользуйся пока этим. Ну, а теперь давай к делу. Добро. Я о тебе ничего не знаю, поэтому хочу посмотреть, сможешь ли ты простые поручения выполнять перед тем, как я тебе доверю настоящую работу. Понимаешь, мне для одной сделки нужен артефакт. Новички сообщили мне, что видели какой-то артефакт в болотце тут рядом. А это может быть как раз тот, что мне нужен. Не сходишь проверить? А, боху. Принеси артефакт, и тогда продолжим разговор. Боху Сидорович вайга тӀаккха. Ас цуьнга, думаю, я смогу, пойду проверю, может, память немного прояснится. Давай. О-о. Ӏадика йойла, Сидорович, вогӀу аса. ЧӀогӀа лаам ца лаьара со хӀокху чуьра ара ван. Арахь кхин хаза хир дац. Так. ХӀинца вайна яла йолу задание. Со хӀокхахь ву. ХӀокху йогӀун артефакт дӀаян еза. Еза? Еза. Ларлуш ца хилахь вайна, радиаци кхета там болуш ю. Радиаци вай ца кхетийта, вай хӀара болт юкъа а кхуьйсуш хӀума дан деза. Печке хьакхаелча, радиаци лагӀла хьаьлчи, и цунах дӀайоьду ша ерриг еза. Так. Вай догӀу дезачу почти хьакхаьчча вай. Радиаци цхьа живой клетка шайн юкъа ма нисъелла, чӀогӀа чхьаг йолуш ю. Живой. Будь очень осторожен вблизи аномалий. Как только слышишь сигнал детектора, бери болт и кидай перед собой. Теперь иди и принеси мне тот артефакт. Мегар ду. Вайга ас шуьга аьлларг елах цара. Так, хӀокху болт кхоссавийла вай. Зуда дӀаяла. Ой! Уф, ой. ЧӀогӀа жуткий сценаш хуьлу шуна хӀокхахь, доттагӀий, ас хӀара хьалха ловзабур ваьллачу хенахь хӀара дитар бахьана хӀун дара? Со санна наушникаш ваьккхина ловзуш верг вац. Цунна дегӀе зуз доуьйтуш, чӀогӀа цхьа страшный звукаш хуьлу чохь. ТӀаккха кхоьруш болчаьрга ма ловза айчи, ма хьажа эр дара аса играга. ХӀунда аьлча баккхийнаш кхерор болуш, до того вай олу хьалха левзина долу Outlast дуй, иза чуть ли диц дой те аьлла. Цул а иштта чӀогӀа тамашийна игра ду кхуза. Так, хӀинца вайна езаш ерг артефакт ю, доттагӀий, вай и артефакт болотан чохь цхьанхьа таро езаш ю. Вай карахь болт бу, радиаци чӀаг ма яьллина. Кхоьссина и болт юкъа бохуьйтина. И цунна дӀахудийта. Пока мощный яц, кхин чӀогӀа яц радиаци. ЧӀагӀо яьлла аьлла хеташ, вай дӀаластор ду. Дитта хьала а довлу вай. ХӀун эр ду, тӀе тоьхна дӀадаьккха аьлла графикан хӀума дац, качество хьалаяккхахь график кхин чӀогӀа хир ю, доттагӀий. Ассасин олуш йолу организацино чӀогӀа играш до, къамел дац, графика хӀума чӀогӀа терра йо цо. Бакъала йолчуьнга тера юй те аьлла. ХӀинца и артефакт лоьхуш дара вай, и артефакт муха ю вайна гина яц. Ша вай хӀара ма ю имма аьлла, цхьа тӀе нисделла хӀума ца хилахь. Нисса иза. Юккъе йолу дуьйладелла езаш ду вай. Так. Иштта дӀаделла дийза. Кхин цхьа жимма. Во. ХӀокхахь цхьана артефакт гина аьлла, хӀокху хьадахкийна цара вай. Ой, я, и хӀума, и опасный ду цо. И хӀума дӀа ца довла. И хӀун дара? ДегӀе зуьз ма тойта цунна. Иза ма яц те вайн езарг. А? Хьовсийша. Хьан муха эца иза? Чохь са долу хӀума санна хьалайолуш, охьайолуш. Настройкаш юкъа а делла. Управление юкъа а делла. Выполнить аьлла Г ду. Г метр. Маус. ХӀотто. Оп! Эй! Тапча ваккха. Ма дика дац, вай дина веза. Вайн доттагӀий, хӀара игра настройкаш йовзуш яьччун, ас даима со дӀаволуш долу дукха долу играш да олуш ду. Настройкаш йовза а йовзан, YouTube чохь цунах муха ловза а хьаьвсина, ловзуш далахьара вай ша кепара ловзур дара. Вай иштта ловзуш дац, хӀунда аьлча иштта ловзуш интересно ца хуьлу. Чем игра довза а ца довзуш, дуьххьара дӀаловзуш санна, хьо ца левзаш. Так, и тапча вайна хьаэцалуш яц. До артефакт. Упс. Хьуна хӀара хьан муха вецан да, и сан опасно хӀума. Настройкаш ю дӀахӀитто еза вай метте. Управление. Выложить. Выложить хила кхозиг дирг. Выложить. Ша долчча дика. Вайн деза выполнить ма ду. Пауза, пауза. Короче, пауза, ноль хӀоттийна. Ага, использовать. Это. Так. Использовать. Вот, во. Хьаийци шуна вай хӀинца тапча. Так, граната. Граната. О-о. Артефакт, артефакт. Хьаийци. Хьан муха эца еза, ца хаьа, дегӀаьлча. Бехк ма бу, йоций. Юха настройкаш чу довла деза вай. Дуьххьара дӀадолалучу игра чохь хӀара доцуш ца хуьлу, бехк ца буьллуш хуьлу, вархӀе. ДӀахӀотто вай шен метте, вай хӀинца дӀаяккха. Так. Использовать волчу. Так, дӀахӀотто деза. Хабар ма герз, туо дала дезаш ма дара. Ца герз дац вайгахь. Йоккхачохь патронаш бац. Вайгахь патронаш дац, мац. Ду аьлла гойтуш ю. Так, хӀара артефакт хьан муха эца еза шу дийцар дарий аша, доттагӀий? Найти артефакт. Тут рядом поле аномалий, мясорубка, артефакт в её центре. Нужно достать его, боху. Найти артефакт. Артефакт вайн, по-моему, карийна. Принести артефакт торговцу. Принести муха ян еза? Ага. Собар де. Болт кхоьссича, хьала а бен ца вел. Карти тӀе хьовсу. Карти тӀе хьовсуш вай нисдехна. О, о, болт, болт, болт. Вай, хьаэцна, ца эцна, ца хаьа суна, артика. Юха нахӀостийн тӀе а дахана хьовсийла ду вай. Мичахь вара? ХӀара хӀун цӀа ду? Йой. Ассаламу Ӏалайкум. Салам Ӏалайкум, йой. Так, музыкальная пауза. АстагӀфируллах. Ну, новичкам в зоне посвящается. Давай, да, давай. Посвящается. Эшаллах дӀаволавелла. Со хӀокху йолу иццехь, хӀокху юкъа ара ма ваьллайла. Со хьавеана чоь. Воккха стаг хӀокхахь варий? Есть что-то стоящее? Стоящее ца хаьа суна. Ой. Привет, до встречи, дӀаволуш ма ву со. Хьан ца эцна те вай артефакт? Бинокль тайпа ма хьаммийцира вай цига. Ага. Удачной охоты, сталкер. Хьан ца эцна вай? ТӀаккха вай цига юха дӀагӀур ду. Урс ду вайгахь. Я, иштта нисвелча, иштта чу тухур ду вай. Болт хьабаккхий вай? Иза бу аса болт. О. Иштта лаьтта ваха хьоьжуш, лох ца лахьа вайн. Артефакт карор йинарш вац. И вайн гина йолу, и тӀема юьллуш йолу хӀума артефакт йолчух тарий дац хьайна. ХӀара йолларг яц. Утро. Страшно. Ой, жизнь дӀайолуш ю. ХП дӀайолуш ю. ДӀаваджа. Плюс. Аса леш ма ву. Ма ле. Ма ле. Упс. Нажмите лер для выхода в меню, боху. Юха-юха попыткаш еш, юха лелор дац вай, доттагӀий, вай главный йоккха игра ловза дӀадуьйладелла. КхидӀа ШолгӀа дакъий тӀехь ловзур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Шуна хьовсарна баркалла. Шуьца къамел дийриг Дауд вара, гур ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Вай ловза дуьйладелларг дара Сталкер олуш долу игра. Ассаламу Ӏалайкум.